Hello guys, natin tanawon nga video kining tagabugo ko lang siya. Nya. Mura grabe sukuan niya nga nakadawat siya sa sardinas oy. Nya, ang ear bang kuan kining mga vlogger. O kuan gyud tanang kining mga vlogger. Mga man so daghan ato ning tanawon ni siya. Magpasalamat mo kay gipakaon mo vlogger. Moingon kay itang mapakaon naman ta lubos-luboson kada mga apritada, adobo di kay pakanon mi og sardinas. Sardinas ipakaon ninyo namo taga bugo. Buanga. Unya bang hambog pa? Oy, wa pay linog, dili ba sardinas mo gikaon? Adobo, apritada. Na mo na tinuod. Brad, sultian taga Brad. Ang kung naay mga hatag gani Brad, ayong pamilya Brad. Dawaton na to na, bisan kung si atong ihatag dawaton na to na sa kinising-kasing, dili kay magbagulbol ka. Gihatag na gani na, unya, magbagulbol pa ka. Di wa jud sus naon sa mga ka. Una-una amayo, itisok sa imong kasing-kasing, imong una-una. Ug naay mga hatag, bisag unsay ihatag, dawata kay kinasing-kasing na. Dili kay magbagulbol ka. Unsa man ka? Kuan sa lang imong kuan gitagaan ra gani ta, magbagulbol pa. Dili na magbagulbol. Bisag unsay ihatag, dawaton na to sa kasing-kasing. Inaam ta sa krisis karon. Nabangon man kaita. Nga imingon pa mga vlogger nilang hatag. O lagi mga vlogger imong gidahig ang tanan. Naunsa ba nga? Nya nam say ubang vlogger diha nga kuan nga dili lang kay sabi na sa gihatag. Naunsa ba ka? Ayo bisan pag unsa ang ihatag sa imuha kay krisis kay tarong panahon na. Dawaton na to sa kinasing-kasing, di kay magbugulbol ka. Naunsa man ka oy? Itisok na si imong hunahuna. Ayaw pagbugulbol. Kung unsay ihatag, magpasalamat ka sa Ginoo, magpasalamat ka sa naghatag. Una-una sa Ginoo. Dili kay magbugulbol ka diha. Magpasalamat ka kung unsay moabot na to, magpasalamat ka sa kinasing-kasing. Dili kay magbagulbol ka sa mga gipang kuan, gipang hatag diha. Ana, itisok na si mong una. Sunod, ug ngay mga hatag. Ayaw og bagulbol. Bisag unsa dawaton na to sa kinasing-kasing kay gihatag na. Unsa pag kuan pagampo, pag kuan ug unsay maayo. Tanan nga dihatag bisag unsa pa lang gihatag ya. Magpasalamat ta sa kinasing-kasing gyud. Mao dunay ugali natong mga Pilipino. Mao gina magpasalamat, kamao ta magpasalamat. Balik unsa na kagamay o dako. Magpasalamat ta. Unahon nato pasalamat ang Ginoo. Dadayon ang mismo ang naghatag nato. Mao gina. Di kay sige kuan apritada. Mao man inyong kuan, mao man kanay imong ikaw di magluto kada apritada dia. Dili kay imo pang social media nga kuan. Ayaw, dahil pa tanang vlogger. Mao na diha nga una-unaon nimo nga kanang imong gibuhat, imo pang gipa kuan gibidyo nga kuan nga mao nang gihatag sardinas. Sardinas, pero grabe na wa ka kaybaw. Wa siya ruga jud ka kaybaw. Mao na nadak-an na to sa una papanahon hangtod karon. Ngaon ta ng sardinas. Mao na pinaka-espesyal. Dili kay imo lang ipakaubos ng sardinas pero mao na naghatag og nadak-an na to. Una-una na mayo. Og ikaw nagtubog kag dato o ikaw siguro pero sa kanang mga pobre, mga vlogger, kanang mga pobre. Mao nang among iabot nga panghatag kay dili ba kay usara. Daghan dia. Una nga ayaw pagbulbol. Kutob sa moabot na to. At magpasalamat sa kinasing-kasing gyud. Mao nay normal na tong mga Pilipino.